Канӑҫсӑрлантараканни пулсан депутат патне ҫак мелпе усӑ курса Ҫӗнӗ Шупашкарсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтӑва уҫӑмлатма, канаш-сӗнӗве пӗлтерме пултарчӗҫ. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килнисене хальхинче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев йышӑнчӗ. Ыйту пулсан тивӗҫлӗ хурав тупаҫҫех. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ те халӑха йышӑнакан уйрӑм пайташӗсем. Хула аталанӑвӗ, социаллӑ пулӑшу илесси, медицина тата ытти те. Тӗлпулӑва килекен кашни ҫыннӑн хӑйӗн шӑпи, ыйтӑвӗ. Хальхинче йышӑнӑва травматологи тухтӑрӗ йӗркеленӗрен ытларах сиплевпе тата реабилитаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем янӑрарӗҫ. Онкологи тухтӑрӗ патне ҫырӑнасси, Сыпӑ ыратнипе мӗнле кӗрешесси пирки ыйтакан чылай пулчӗ. Галина Ариничева, сӑмахран, 19 ҫула яхӑн ура сыппи ыратнипе асапланать. Тӗлпулӑва килнӗ май вӑл тухтӑр канашне мӗнле тивӗҫмеллине тата вакцинаципе ҫыхӑннӑ ыйтусем пирки тӗплӗнрех пӗлчӗ. Йышӑнӑва пӗрремӗш хут килтӗм. Ҫапах та кун пек тӗлпулусем халӑха питӗ кирлӗ, палӑртрӗ вӑл. Александра Бабаева вара ҫыхӑнӑва телефонпа тухрӗ. Сусӑр пулнӑран урама тухса ҫӳреме йывӑр пулнине пӗлтерчӗ вӑл. Ҫавӑнпах ҫурт умӗнчи пандуса йӗркене кӗртме ыйтать. Обсудили ваш вопрос. Он действительно такой, который требует решения и уже как бы понимание есть, что нужно делать. Хула аталанӑвӗпе кил-ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗртес тӗлӗшпе Ҫӗнӗ Шупашкарти коммуналлӑ ҫыхӑнусемпе ӗҫлекен организацире иртнӗ тӗлпулура та сӳтсе яврӗҫ. Чылай пысӑк ӗҫе пурнӑҫа кӗртме парти проекчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Халӑх та вӗсемпе кирлӗ пек усӑ курма тӑрӑшать. Тӗлпулура пӑхса тухнӑ кашни ыйтӑва шута илчӗҫ пухӑннисем. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ пулсан, ыттисене ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑмлатма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.